Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a lunglut huai mahmah houlimna nei di hi a, hiai ka kiang ah tu na muh leh na theih ngei uh i gingta, amah Pa Lam, Nengzalam, mi khenkhat in a Lamguite chia leng i thei uh. I theih chiatsa bangin a Zokhankhual comic bu gelhtu ahi a. I ngaklah gige hiai Zokhankhual bangchik chiang a hong suak dia chih i na ngaklah sek leh, tuni amah toh hiai bang a Lamka Talk in houlim thei dia i om man un a, kipahhuai i sa sawnsawn a, tuni'n amah toh hiai comic bu toh kisai houlimna saulou in a i nei di. Pa Lam, tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a Lamka Talk in na tungah kipahthu ka hon gen masapen ua. A masapen in nang leh nang entu tamzaw in a hon theih chiang semna di un a self introduction nong kineih thei diam? Oh, hello. Kei na tampi'n nong thei din. Khenkhat te'n a ka min tak lou Lampu chih bang, Lamguite chih bang, Lalam chih bang leh non thei kha ding a. Ken hileh sikul pu sawtpi ka na sep nungin tu'n a ka khawlsan ta a, hichi'n a, inn a khong tuamtuam sem in a ka hun ka zang ahi. Chih teng kon gen di. Hiai Zokhankhual i chih kha, a sim nuam mahmah leh a suahkal bang leh i ngaklah gige hi na, hiai Zokhankhual comic book kha bangchik hun khong a non pat khia ka, a kum zah bangchik kum khong ahi dia leh? Ka theih dan in kha 1982 a ka pat ahi ta ve. Oh. Sawt mahmah. Sawt mahmah maw. 1982 a non pat kha tu'n a, bangzah huai kikal sung in a non suah tou hun sung in a copy i chi hiam, issue bangzah a suak zou himhim dia leh? Huai kha ka sim detdet kei in a, kal a break hun, khawl hun bang kinei hileh, a tangpi in chu copy 200 toh 300 kikal chu kibawl khe man dia ka gingta hi maw. Sawm lai te'n kha khat teng bang kisuak sak ahi a maw. Chu kha thum dan bang, kha guk dan bang chia kha kikhawl maimah hi a maw. Chi dan e. Oh. Tua hiai a last issue i chi hiam, bangchik a leh a suahna nung pen kha? Suahna nung pen kha 2015 lak ahi daw. 15, 16 hiai nung a latest kha. Ka na thei chiah te ka chi, chakin leh record bawl hoih detdet khol kha lou nga maw. Bang. 2015 khong hi dia gingta huai maw. 16 lak e. Zokhankhual i chih chiang a kha a min mahmah bang leh nalh lou khin. Huai pan a lem mahmah bang leh pawkhia hi na. Hiai Zokhankhual kichi a min kha nangmah in non phuah hia? Kei phuah mah hi. Oh. Nidang a Zomi, Zogam chih khong kigen san tung lai pek a maw. Chih leh Zokhankhual chih leh, chin ha leh kha bu khat pat khiak dei chih lungsim ka na nei ni lou a maw. Kan kipan khia. Zo e, hong suak chih din. A lem a Zokhankhual i chih i et mai a leh theih chiamteh nop mahmah khat. A lem kha unique mahmah khat non bawl khia, hiai lem hong suah theihna din a hun bangtan na lut sak a leh hiai ama lem chet pen non bawl khiatna din maw. Sawt ngaihtuah pha hia? Sawt lou khol kei hi ei kha, mi lem gelh himhim neu lai khong kipan a leh, lem gelh kha na kilunglut himhim a maw. Exercise book teng pai leh gelh ka hia maw. Mai kha thai zualzual in maw. Hiai kisuahsak leh a mel leh hong kituam deuh di. In, mite recognize na leh om zaw deuh di chih ngaihdan ka nei a maw, ngaihdan na kha. Hiai mel hong kiphuak khia chi mai ni. Hong ki draw khia. Ahihleh hiai kha tua 2016 lak khong a issue na nung pen suak ahihna maw. Bang a, maban a hong suah nawn di a kinep huai diam? Hiai hi a bei theilou khat ahi a maw. Ei ngap zoh dan a bawl ka hi lele a tangpi in hi. Ei mi himhim thil i bawl leh, lasate pawl hi na, laibu bawlte leh kha, a market ahi a maw. A market kha, i zuakna di kha hoih leh, a kithanuam ahi mai maw, a ziak chu printing press kha charge tam lou ta in maw, thil a suk chia kha. Huaite bek kha muh ki ut lel khong ana hi a maw, huai pen a, a kinga zaw ve. Huai bang kha. Hileh kha pat mai di. Hi gige thethup ei ve, hiai chu, i damna nana leh. Ahihleh tua non gen a market toh kisai bang a i lungtunhuai khollou hia, tua na na bawl khiak teng i etkol in a maw? Market kha, tangpi a kha, a gina om ngeilou. A ziak chu, dawr a i koih la, khot haksa maw, khot haksa chih chu, khat in a lei nak leh, a veng pumpi a kikop hi leh kilawm ei ve maw. Huai kha pushing ngen a inn inn bang a kha, mi va kizuaksak maw. Leisak un, leisak un chih. Ngen a i tel chiang a kha, zuaktu bang leh fel ngai in, huai ban a, a leitute lam a kipan thanop suahna om peuh leh kha. Zou khan khua long suak ta e chia dawr bang a kha pan dukan khawng i khai hileh kha va lei zungzung hi leh chu. A lunglut tengteng in leh huai va lei khollou zan a kikop nak un maw. Huai ziak a huai in kha. Hon sumang chiah kei leh mang phialphial a ki om in chin maw. Kithadah ahi ve. A tak kha. Hiai kha nangmah in hichia non pat hiai kei nang board member i chi hiam, hiai hon kituahpih thei di mi na koih khong om hia? Om tuan kei, ka family ua kithuah ka hi mai ua, ken kha kuaman kithuahpih thei om kei maw hiai kha. Kei own idea ngen a kha, a lem hi na, om di dan hileh thui ta leh kei hi vek mai a maw hileh. Ai, ana khong. Nang press a hon va laksak aw, hon va huchihsak aw chihte pawl chu leh mi zat tuamtuam va ta mai a maw. Nang kei chu, hiai a thu kigelh te hiam bang hiam khat te kha. Khovel a kha mihing kha lai gelh thei leh, chiamnuih bawl siam hiam bang hiam khat tam leu leh, ei paipih pen kha zuihpih thei leh om tuan lou, eimah ngai zel in maw. Kei kia hi mai kei ve diktak a chu. I sim chiang a kha, a tulai, i chi hiam a hun hun toh kituak a kha, a tulai hun hun toh kituak a kha, a comic i sim leh, a paidan hong om chiamnuih toh hong kihel hi zomah, a sim leh nuam mahmah. Hiai kha bang a nang, bu khat na bawlna din a hun bangtan khong na lutsak tangpi a leh? Huai zaw, a gen theih kei a maw. A kha tang chi dan deuh kha i om hun om sam in maw. Huai chia chu, i thugelh di bang leh, zan lai lup kawm a leh hong lut zungzung mai. Zing i thoh leh leh lut mai maw. Huai chia chu, kikin ei ve, kikin in hileh, comic kichi kha, laibu dang bawl toh kibang het kei a maw. A lem khong kha bangchi ngatsak di ka daw, nunglam a ngatsak di ka daw, mailam ngatsak di chi huai kha gel khop hi nawn a maw. Huai kha a lem a thu om masa in huai chia lem kihi ahi a maw. Huai in kha khen chiang a kha hun sawt hon lutsak deuh sek a maw, khat thum bang maw. Khat bawl khiakna dia kha. Huai tha thum bang lut ahi a maw. Huai zaw haksatna khat kha. Sawt. Comic bu bawl i chih kha thil nuam lua hi din a gintak huai kei a. Tua hiai a lem na gelh ngai, a thu din a phuah ngai chih tengteng leh, tua non gen, khenkhat a zuakkhiatna lam bang ah maw, chih teng. Tehkhinna dia a zuakkhiatna tanpha maw. Hiai poimoh dia ka hi chihte nang bawl dan apan maw. Hiai ka na zang deuh na chih khong om hia? Kei a comic piankhiakna di himhim a chu kuamah a leh va kingak thei kei a maw. Kei tha mah hi vek mai a ken kha. Chia kha thu di ngaihtuah kawm kawm in, huchia thu toh a lem toh thuah in. Huchi lou zaw ka gimpih luat leh om khol kei a maw. A dangte leh chu printing press a va kikoih mai in tu chia nidang a leh chu kibuaipih mahmah in chin. Cyclostyle chiang a nidang a bel stencil a kigelh hi in. Stencil a gelh kichi kha haksa pi khat om in chin. Stencil bang kha va kikhai kek maw, thak thak zel chih khong maw. Huai chiang a, laipuan khong bang leh huai lai bel i dinmun leh thil va hih zungzung theih khol lou huai lai chu i mah in kha laipuan di va kingaihtuah in. Huchia kha kigelh in gelh khit chia laipuan toh cyclostyle neite kiang va kinai a bik tak a Nehru Marg a Lamka Bazar suah lai bang maw. Lamka Bazar suah lai bang va kinai in amau, a Lamka Bazar sut khit tan uh kha ei a kha kihih theilou. Huai sut khit chiang uh kha zan sawtpi bang in huai chia va kingak in a cyclostyle heksak un. Huai hek khit uh kha kipo nawn in a kha eimah in kiteng nawn in maw. Chia sorting bawl maw. Chia kikilh in, chia zing chiang kha zuak pat. A zuak lam hileh chu, Mi teitei leh ken ka zuak nuam chihte peuhmah zuaksak hi mai a maw. I na pha pei khong. Zokhankhual i chih chiangin a main character hileh a dang hiai a lawmte, Aristocrat chih bang, Thuammuih, Gekpu chihte maw. Hiaite a min uh bangchidan a non phuah a, hiai kha a kituahpih di dan hia, ahihkeileh gen nei deuh a non phuah hia leh? Gen nei lua leh se tuan khol kei na hi lele. Khovel a mihing kha i lungsim leh kibang khol lou. Kamtam bang om, pau nuam bang om, kiphat nuam bang om, zuau hat simsim bang leh om. Huchite tengteng a kha pansan dia kha mi khat kibawl chiat leh chih lungsim ka nei ahi mai a maw. Mai dia hiai a non sim ua kipan a kha, Gekpu bang upa sim ta in a chih louh ngal bang chi khol lou maw. Thuammuih bang a i chia kha, nidang a kha sepaih bang leh pang ngei in, sepaih pangte khong bang vaigam va lut masa i chiang ua, a singtang gam a vaigam mu ngei loute kia ut ut gen chu kigingta mai chu maw. A huchite pawl di dan khong a, mi entertain nei mai a maw. Huchi dan deuh deuh a kua siatna di gen hi tuan lou a maw. Hiai kha a sim a nuam petmah a. Tua na gen bangin a hong kituak khawm vek a, hichia a nuihzat huai lah hi, a thutak khenkhat, a hun toh kituak chetchet a thute khong toh kha a sim a nuam mahmah. Zokhankhual bu lou nang na na bawl khiak, nang khutsuak bangbang khong om a leh? Nidang in kha comic mah chei thou a, i khanglui tangthute khong kha, Khupching leh Ngambawm chih khong, Thanghou leh Liandou chihte khong, a manthat di kha ka lau a maw. Huai a, a tangthu kha mi ka dong a leh tom chikchik kha ken kha expand zekin kha comic mah in ka na bawl a. Huaite kha kikhawng bei sipsip vek leh kha ding, a kimu zou nawn kei a maw. Huaite kha om a, huaite kha om lai leh chun saw theih leh tun a kisaw theih kei, huchi lou kha dam theihna lam leh poimoh chia chihna nidang a David Werner laibu bawl ka neih tel leh leh tuak ahi chih lungsim ka nei hiai. Doctor omlouhna kichi maw. Ka na let a maw, ka na let a, chi mai ni. Huai kha, copy tampi kha kibawl khia maw. Huai hi a huai lou khat kha, Pathian thu lam leh theihna bangtang hi poimoh ka sak ziakin kha, ka compile a, mi lai siam tuamtuam te la khawm in a, Paite Bible Dictionary chin hiai maw. Hon bawl khia hiai hi. Laibu tuamtuam kipan a mi dictionary bawl sa sapte kha la khawm in maw, ken bu khat a dia kha kon bawl khia. Ka compile chih di mai ve, la khawm a ka bawl maw. Direct a leh khia kituan lou maw hiai chu. Aw. Hiai ka bawl a. Hi, thupi mahmah e. Bawl luat ka nei khol kei. Hiai tua comic bu i chih khong ana bawl khia, leh tamtak ana bawl khia na hihna, hiai Zokhankhual bu lou leh tian non gen ana bawl tham huai banah hiai dictionary bang huan a, hiai doctor omlouhna chihte. Hiai tengteng ana bawl khia na hihna experience hoihtak nei din leh kon gingta maw. Nang muh dan in a hiai magazine hiam ahihkeileh comic khong ahihkeileh laibu bawlna haksatna om thei khenkhat na theihte maw, non gen thei diam? Laibu bawl chu thil haksa penpente lak khat ahi a. A diak a kei bawl comic kha mi tengin a bawl khol lou. Ahi chu, nam teng mai leh bawl khol lou maw. Bawl ut leu leh haksa pi khat ahihna kha, hiai kibawl, hiai a kha, lungsim leh tha hi a lut mahmah ziak chu. Hiai customer te, laisimtute kha, a tangpi in khat a kha, naupang pen bang ana hi. A upa pen bang leh hi, a nu bang leh na hi, a pa bang leh na hi mawk ahi chia, huaite lungsim di tengteng gelsak ahi maimah maw. Huaiziak a, tutung hiai Zokhankhual comic leh khemkhem a chih hun om di. Huai khemkhem pen tak ana deih lou pawl ana om zel in chin maw, chia mi lungsim di en a kibawl huai khat. A tawl huai khat ahi a. Huan a, huchi lou chu printing charge chu ana kikhek khek a maw. Quality hoih deuh leh vek a color chih bang bawl i chih tampi lut di huai mipi lam in kha hon lei ngam chiah lou zel mawk in chin maw. Huai a mipi lam in kha a zuak kha nuam hen lai leh chu a sem pen kha chu i sem peuh, i pe, i sem zoh peuh leh printing press te chu kipak hi mai in chin maw, haksa lou in chin. Huai hi, huai lou kha a dang non dot pen huai mah diam a, a thak in chu kihisap se lou ve, kigimpih mah ve maw. Mi lungsim di kha theilou piak, mi sim nop dan kiphuak ahi mai mah maw, huai kha. Kuamah hehna di la kideih lou maw. Kua hiam khat a dia kibawl phatna ana pan theih leh leh hoih chih dan a kibawl ahi kha. Hiai na hon bawl khiak, Zokhan Khualbu na hon bawl khiak in a maw, hiai comic bu in a, nang a bangchituk in a kipahna i chi hiam, i nang lam a maw, i kipahna hon pia in na thei leh. Huai lam leh chu, tung a kipan tuni tan in kha, bawl khe tu a omlou a kipan a, va piangsak a hong om a meeting lak a theih phak a om pen kha, a kipak a kihi den mai a maw. Kipak. Kipak lungsim chu a nop hi mai ve a ziak chu, a nuam hi mah i khop louh chiang a leh i suah khiak pen kipak thou. Ahi chu, huai ziak a kha, kipahna hon tun mah leh hi ai kha. Na chih bang in a, tun a bawl khiak nawn na sawm hia? Nei kha bawl khiak nawn lou di chih hi min thupukna kibawl ngei lou a ziak chu, tua kilunglut zel hi, hi leh tua den a kon gen ge kikamna maw. Mi tampi te'n hon chial chial ve, hon pan thak nawn ta, hon suah nawn ta, chi chu ve. Hi leh leh, ken kha chiam leh a kha ai leh nang hon lunglutpih na a ka kipak lou chela, nang non zuakpih diam, chi khop a kha ken ka chi chu zuakna lam ai chu buaihuai pen kha ei mi lak kha, chi zuak kha. Huai zuakna pen kha, hausa ni va hau lep ni chihna kei leh maw. Thanop huai tak a non cha leh dek tawk a kha tutung chu color ngen a print ta di. Chi di khop a thil khawng leh chu. I tha chu kisim ngei lou chu kitawl leh leh kibawl ut ut ei ve. Hiai kha gou bang ahi a. I gou a diak in a, Zokhan Khual kigelhna, a thute kigelhna kha Paite lai mal ahihna, Paite te a dia. A bik a gou thupi tak ahi a maw. Huai ahihna nang muhdan in a, bang a mi maban khong a khangthakte khenkhat bang in a, palam kithuah ni hon chi hia, ahihkeileh palam ken, ka na bawl sun, ka na sunzom diam chih bang hong gen bang om ta leh maw. Bang a nang copyright toh kisai khong ahihkeileh, na pe khe mawk diam ahihkeileh na kithuahpih diam. Hiai chu a dam a kei dam lai sia chu kuamah kiang a kipe kei lou chih kha ka lungsim in a hi den mai a maw. Ken kha ka ngap leh bawl zel mai leh. Huai ban a hichi bangte himhim kha, midang in kha, mi khat na kha a hih sawm chiang kha, original a lungsim paipih pen kha zui thei tuan tha lou un maw kuaman kha. Ei lungsim a hong pian khe dan pen kha. Huai leh, a kikhial kha na hia. A lunglut mahmah comic dang lunglut om leh chu, comic dang mah phuak mai leh. Mau leh. Chu he, kisine sapte bang leh, Phantom khong leh voi voi maw. Mandrake chih khong, Superman chih khong maw. Tuamtuam nei chiang amau leh khat phuak la pan leh maw. Ni leh kha. Zokhan Khual khelkhel chu keimah kha om den hen lai maw, kei dam lai sia chu. Keimah in ka peih chia hih tou zel ding chih tu tan a chu ka stand hi lai ka pan mun maw. Kuamah pe khe lou phot. Zokhan Khual i chih kha, a mel himhim leh nalh. Hei singtangpa mel diktak hon pokhe gimgim ahihna. Khenkhat in kha, T-shirt bang a print ut ta maw, ahihkeileh poster bang a bawl ut in, zuak di ahihkeileh amau a di hiam bang a ana bawl ut bang om ta leh huaite chu bang na chi dia, poilou na chi dia. Huaite chu amau toh mah kei kihou tuak in a maw. A lem mah leh keimah in kha ka hih hiam khat hi leh kha, a hihna kha puak khia in chin maw. Nidang a leh khenkhatte lunglut chiang deuh mun. a leh min kha hon pua chiah lou a maw. Kei akipan suak lou hi chih min leh nak theih lua un maw. Huai kha hoih chiah leh ka sa kei a maw. Om hi ngeingei chih kei leh khenkhat chibang om zenzen leh. Kei toh hihpih khawm mahmah hi ta. Huai chia, hiai zaw phal ni huchi ni chihna chu om ahi nai tuan kei maw ngaihdan. Hiai zaw khan khualbu i et chiangin a, a script i chi hiam hoihtak a thugelh om chetchet ahihna, a huailou a film bawl ut khenkhat bangin a hong gelhsak in chi khawng a hong dawp kha om hia, tangthu didan khawng khenkhat khawng. Nidang in chu, huaite pawl in tangthu tam lou, a ri ruang chiam deuh maw, kha hong kan khan ta drama chih dan deuh khat chu ka na gelhsak ngei zong in chin maw. Hileh huai kha paisuak kha paisuak lou chih leh ka thei nawn tuan kei a maw. Huai leh, huchite pawl leh i lungsim a om teng mah a piankhiak kei, i thei mawk lou hi'n chin maw. A khai tanna kha hiai Lukhankhawl Comic a kitang in, a thil dangte kha va kitang tuan khol lou hi'n chin maw. I houlimna nuam a, a tawpna pen ding in a hiai, i comic toh kisai hi in a, laibu gelhna toh kisai hitaleh, hiai bang a nang entute kiang a gen ut na neih bangbang non gen thei lai diam? Gen di chu. Hiai comic leh lai himhim kha. A diak in hiai comic kon patkhiakna kha. Mi kha kuamah, Zomite himhim kuamah ngui lou di, kisukhal di, thanop suah di, zawnna, gentheihna, gam haksatna, khovel om ta leh leh, kipak tak a om theihna di kha, hih theih sun a ka theih ziak a hiai chiamnuih comic bu chih dan deuh kon bawl ahi a maw. Huan a, i literature kha, tulai electronic media chih huai dangdang khantou nung kha, library himhim a leh i nam pau, i laibu kha om nawn lou sim ahi chu. Huaiziak kha, mihing himhim a kisim chiang a kha, nam himhim a kisim chiang a kha, laibu haute hi a, bang a nei ua, bang history a nei ua, chih kisuina ka hihna kha, laibu tam a tam piang mai leh, chih nu chih ua, laibu sah pipi la bawl zou khol lou chia kha, hiai comic khawng mah pan chikchik mah, la, hiai minam a hing ahi, hiai minam om ahi chih kha, a lat theihna leh, kibawl leh hi a, huaiziak kha, mi dangdangte leh laibu gelh lampang hi, hong lunglut uh hen lan, Manipur University khawng, mun tuamtuam khawng leh library khawng a kha, i minam pau. Chiamnuih bu hia, bang thu hia thei khang, Pathian thu bang a thei khang, a pum in pum tam peuhmah leh kha, nam khat hihna hi, hiai a kilang pen di chi'n ka gingta maw. Huaiziak hiai lam a hi, khangthakte, laisiam tampi om ahih chiang a huaite kha, hong kisan deuh hen lan chih hi, ka deih mahmah ve, writer-te. Huaichia, laibu hi, a milip in kha, mi chu kiforce ei kei na hileh, lei thanop suahna hi nei leh maw. Huai bang leh bawltute a dia hi, masawnna hong hi dia a, mi a lungkiak vungvung chia, an kum nawn chiang a hoih lua piang di bang leh piang zou nawn lou maw, amah leh lungkia gawp. Lasate leh thou a, tun zaw hoih sem, ahihkeileh video film bawlte khawng bang leh thou a, a nawn chia chu nalh sem, film nop sem bawl di chih chia. A nop sem a tun ma kha lungkia man vek maw. Huai kha lungkiaksak lou ding kha panpih hamham leh mipi lam in leh chih hi, ka ngetna ve ve mipite. Kipahhuai mahmah e. I houlimna nuamtak nei non neihpih ziak in a. Tuni a Palam toh i houlimna uh hiai tan i hun sak ding a. A hon gen bang in a Palam in a hiai Zokhankhual comic bu kha i kisak theihpih a. Huan a hong suak nawn ngei di ahi chih kha, aman leh a tup gige leh, huai dia panla gige ahi chihte a hon gen chiang in leh kipahhuai sawnsawn a. Next issue ding bangchik hun a hong suak dia chih gen chet thei kei mahleh hong suah nawn i kinem a, laibu himhim kha, a bawltute'n gimtak a hon bawl uh chih thei kawm in a, leisak in a, inn khat in khat chiat bang leisak thei chiat leh kha amaute, i hanthawnna leh tha i gotna leh hi ding a, maban ah leng i sim nop semsem leh laibu lei kha, i chil bawl lou ngai hi chih kha a thak in a i kingetna leh i kichialna hi hen lai. Tuni a i program uh hiai tan hun sak di, kipak e.